Хаддаза беш белхаш болушшехь, хӀора дийнахь гучуйовлуш хало керла историн агӀонаш. Мохк таллархойн уггаре а токхе хан ю Ӏаьнзама, хӀунда аьлча аьхкенан хено а, лекхачу ораматийн а хӀорда гӀаттабо, ваха а ван аьтто а боьхкуш. И аьлла, тхо тахана кхаьчна меттиг Итон-Кхаьлла кӀошта чу йогӀуш йолу ЧӀаьнта ю. Охьадохка дерза хиллехь а, ламанца къеггина малх хаало. Хьеший бахкарий сатуьйсуш санна, ламаройн даима а хилла хьаша-да чӀогӀа везаш. Дайша лелийначунна тӀера къера ца хуьлуш, ЧӀаьнтин хьакха лагӀаш гӀаролехь лаьтташ го. Таханлерчу къамелан векалалла лелош верг Казаев Султан хир ву, этнограф, нохчийн меттан а, гӀиллакхийн а хьалхе лелорхо. Ша вина а, кхиъна а махкара хӀора тӀулг, хӀора Ӏин ца бевзаш хуьлийла дац Султан. И аьлла, машинаш лахьа а йитина, хьаладевлира тхо. Цхьана юьххье ЧӀаьнтин мохк шуна дӀабовзийта. Хьажал, хӀара вайна хьагуш ерг ЧӀаьнта ю. ХӀокхунах ЧӀаьнтин мохк ала, ЧӀаьнтин лам ала кхунах. ХӀара цхьана заманахь 820 хозяйство, вай Сибрех арадахалахь, 820 ала, 820 доьзал баьхна меттиг ю кхара дон, хозяйство яьхна меттиг ю кхара. Оцу хенахь, цу хенахь официальный данныш ю, оцу юьртдас дон, цуьнан дон, юьртден дон, запись тӀера, оцу архив тӀера карийна ю и меттиг. ТӀаккха хӀара нах дон, кхара лелош дерг хӀун хилла, дӀаюьйш хьажиг а хилла, картол а хилла, лелош даьхни а хилла. ТӀаккха хӀара меттиг тоа а тоуш, кхудахь дон къа а хьоьгуш, Ӏена а бу и нах. ТӀаккха хӀинца вайна хьагуш йолу хӀара меттиг цхьа а хьажиг еза меттиг ца хилла, кхуза картол еза меттиг ца хилла. Вайна мох баьлча дон, гӀодабаш дон, цхьана агӀор иштта вай хӀурда тӀехула хьадогӀуш, хьабогӀуш, хьайогӀуш йолу волна ю, и санна дон, цхьана агӀор дӀа а юьйш, вукху агӀор а юьйш дон. Кхин цхьа а дон, хьуна го меттиг а йоцуш дон, и хьажиг мекхий ма дуй теша кхуза аьлла хеташ. ТӀаккха иштта и хьажигаш лелош Ӏена кхуза нах дон. ТӀаккха массеран а дойнаш хилла, оцу дойнаш чохь, и дойнаш дуьзина хьажигаш хилла. Вай ала, Нохчийчохь мацалла ца хӀоьттина, ца хӀоьттина, хӀунда аьлча массеран шаре валлал ялта хилла дой чохь, дайнаш чохь. Хьааш хилла. Тахана цхьанне а до чохь хьажигаш яц, я уьйр картолаш яц. ТӀаккха тахана шаре богу бу аьлча бакъ ца хета суна. Тука дӀа ма къовлина дӀадаьлла ду тахана лаьрдиг. ТӀаккха иштта Ӏена хӀара нах даьхни а лелийна, хӀара хара шайн даьхни дон, иза хьалла вайна хьагуш йолуш, оцу дукъаца, оцу дукъал тӀехьа а лелош хилла, эркина хенахь хьаладига, цига маш даш хилла, маш дан хьалабоьлху аьлла, маш дан цига хьалабоьлхуш хилла. Цигахь нехчий а, даьтта а, кӀалд а, хӀума а ша яккхий а цӀа богӀуш хилла. ТӀаккха и гӀалин дон базара а Ӏаш, серча дӀа а дожий, серча тӀехь салазаш а тасий, оцу салазаш тӀехь шайн картол а, кхоьш, даьтта а, шиъ-кхоъ саг вовшах а кхетий, цхьа салаз йотта а йоттий, оцу салазаца дон, оцу салазан гӀо а даш. ТӀаккха и серчаш дон гӀали дан а боьлхий, кхаа буьйсанна, кхаа дийнахь боьлхур бара кхузара гӀали. Кхаа дийнахь юха цӀа а богӀур бара, и серчаш лериш а долий, ког Ӏо а ца ловзалуш хилар бара цӀа кхаьчча. Оццул чӀогӀа гӀеллой дон, и бергаш дон дуй дукха чӀогӀа цӀа кхаьчча. Иштта уьш меттадаккхалц хала леладар шаьш бара цара и серчаш. Дийцарш, хилларш, хӀора тӀулго тоьшаллаш дуьту кхузахь баьхначу нехан лаккхарчу гӀиллакхех. Дог-майра къонахех девлла диканаш лараза ца дайна. Тахана цхьаьнгара вукхуьнга а догӀуш деха уьш лаьмнийн баххашкахь тийна. Хьажал, хӀара Ӏахин гу бу, кхунах Ӏахин гу ала. ТӀаккха Ӏахин гу хӀунда аьлла кхунах аьлча, и Ӏаха дӀо дехьа юрт Ӏаш хилла ву. ТӀаккха оцу юьртахь цхьа вер-ваккхар а нисделла. Оцу юьртарчу наха дон гул а белла, сацам бина, и юьртахь саг вийна хилча, юьртара ваккха веза аьлла. Юьртара ваккха веза аьлча, и дика саг волу дела, цхьа къонах саг волу дела, цхьа ди долуш саг волу дела, оцу наха, баккхийчу наха сацам бина. Да дон оцу Ӏахин Ӏалболт Ӏаха хилла иза, и Ӏалболта юьртара а ма ваккха, тӀаккха кӀант махкара а ма ваккха аьлла. Цундела цара и кӀант хьа а валийна, и саг вийна волу, и куьг беркате волу саг метта Ӏохавина цара иза. И Ӏаха махках а ваьлла, ведда Гуьржех дӀавахана иза, саг вийча. Шен хӀусамнана а хилла цуьнан цхьаьна. ТӀаккха юха сагатделла цуьнан, Далла ша Ӏеначу ЧӀентин мохк дон гуш берий те шена, бӀаьрг тухуш берах ша аьлла. ТӀаккха юха ваха а вахана, иштта Дишни-Мерке а вахана, Дишни-Мерке а вахана, Дишни-Меркера дӀахьаьжча гуш берах шена и мохк аьлла, дӀо тӀехь ю Дишни. Оцу махка хьавеана ас цига шен хӀусамнанаца. Хьа а веана, цигара хьа а хьовш, кхуза хьа а хьовш, оха Данкъела бӀаьрг тухуш Ӏаш хилла-кх ас. Оццул чӀогӀа ша Ӏена а ваьхна меттиг езаш хилла цунна. ТӀаккха цхьана буьйсанна чу Ӏаш и Ӏаха а волуш, ара жӀаьла летта, жӀаьла леташ дӀайолахь, ара ялахь, хьажахь, жӀаьла ду-кх цига леташ аьлла. ХӀусамнана аьлла, Делахь ма чӀогӀа дон кхоьруш ву-кх вай кхузахь, вай шиъ кхуза ду дац, цхьанне хаа а ца хаьа. ТӀаккха уьш кхуза кхачар кхера аьлча, Делахь уьш ди долуш нах ма бара, уьш къонахий а ма бара. И шен керах велларг а дохьана, и ди долуш саг вара и дохьана, шен аьтто а баьлла, шен ка а яьлла, валарх нисдала цуьнан дохьана, ша цхьа а хӀума воккхавеш вац, и шен керах валар. Нах болуш нах бу уьш, уьш мичахь кхочуш болуш нах бу, хьажахьа ара аьлла, аьлча. Оцу моменте и вен дохьана, цига и венийла а хинна, и вен цига кӀел вахана хилла, и кховш, оцу вийначуьнан кховш цига гина оцу дишмерг. Коьрах ладугӀуш лаьтташ хилла и кховш. ТӀаккха чу а бо, и къамел цо деш, и къамел хазар чу а бахана цара, кортий маж дӀа а даьшна, таханчул тӀаьхьа мерш вохь, шайн чӀирах дохьана хьалха ваьлла аьлла, и ша и Ӏаха а валлуш, цӀа баьркина-кх и вуш. Оха юрт Ӏо а ховшана, и кӀант кхуза, и Ӏаха кхуза Ӏохавина цара, оцу Ӏахе йоӀ ша вешина а ялийна, маслаӀат хилийтарш дуьхьа. Цуьнан еш ша вешина а ялийна, иштта хаза дӀадерзийна-кх цара и хӀума дохьана. Цул тӀаьхьа дуьйна цхьаммо кхин хьаха а ца дина, я кхин мостагӀчо а ца лелийна, дӀадерзош, иштта хаза дӀадерзо ховш хилла, дов лело ховш хилла, дӀадерзош, дӀадерзо ховш хилла, оцу хенахь хилла болуш нахана дохьана. Цара дина долу хӀума дохьана хаза хьекъале а хилла, маслаӀат дан хууш хилла. Уьш кхуза Ӏохаьчча, и Ӏахам дӀаваьлла, дӀаваьлча цуьнан кӀант хилла Ӏахин Махьмад бохуш. И Махьмад хенахь хилла кхуза Ӏаш. Оцу Махьмад кхо кӀант хилла юха. Гилани, Мавли, Абу Муслим бохуш. И кхо кӀант кхуза Ӏена. ХӀара цӀенош оцу чохь, оцу чохь, оцу чохь, иштта Ӏена бу уьш вай Сибрех дӀадаххалц. Иштта дийца и хӀума ду-кх оха Ӏахин гух дохьана. Ког биллал а меттиг яц вайн хилларш-елларш доцуш. Аьрха дой хьийзош, ламанаш шайн майралла а яржош Ӏийначу нехан эса хӀинца а даза ду. Даима тӀемаш, лер алар, буй тӀара, вовшахлатар эшна дац кхузахь. Ус-тайпа маьрша доцучу дахарехь, шайн юьхь ца йожош, аьлларг аьлла а долуш, муьлхха а тӀедеана хӀума дӀакхехьа хьуьнар долуш адамаш хилла кху ламанца. До аш алши и Жили бохуш меттиг йоккха юрт хилла иза, нах бехаш юрт хилла иза. Оцу юртахь Ӏено Чупал бохуш, дика наха цӀе йоккхуш, къонах саг хилла цу хенахь дой вай. Паччахь Ӏедал доцучу хенахь юрт далийтина саг ву иза. ТӀаккха юха Шамил тӀом болабелча, вай Кавказский тӀом ала цунах, и тӀом болабелча, оха кхуза Ӏаш волчу нехий, тӀаккха наиб хилла ву иза. Кхузара эскар тӀамиг додачу хенахь царна хьалхаваьлла дӀавоьдуш хилла ву иза. Цул тӀаьхьа оцу ЦӀамадера цхьа кхин а хилла Алдам бохуш, наиб. Оха Данкхеллера цхьа кхин а хилла Алболт Ӏаха бохуш, метта вай хьо. Иза а хилла, цуьнан цхьаьна Махьмад Наб бохуш хилла. ТӀаккха и нах дӀа арабовлча, церан шайн байракх хилла хьожуш. Цара хӀун деш хилла? И шайн тӀаме боьлхуш болу нах лийча а лийчийти. ТӀаккха дан ма-деззара тӀе марчо а дай, марчо юкъе а хьарчабай, берамаш тӀе а баркий, хьалха, хьаллаги, оцу ботурчу йисте цига Ӏобургаш хилла цара уьш. Церан говраш, церан герзаш, церан яа хӀума, церан таьлчаш царна юххе цига дӀа а хӀоттий. ТӀаккха нах хьан юхабоьрзуш хилла, уьш шайна тӀера марчош дӀа а дахий, цигара тӀам тӀе дӀабоьлхуш хилла. И бохург хӀун ду? Хьо велла, хӀунда аьлча гӀазот велла волу саг ша веллаче дӀавуллуш хилла-кх цу хенахь. Ша веллаче, шен валар хилча, декъе дӀа а хьаькхий, хьайча ца хилла. ТӀаккха оцу цхьана Чупали дакъа цӀа дайтина, Шамил олуш дера баккхийчара аьллара аса. Оцу Чупали дакъа цӀа а дайтина, и дӀо кешнаш дӀавоьллина ву. ТӀаккха и марчо дар цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза хьо велча хьуна тӀе дан дезаш долу хӀума, хьо дӀавоьллича ваьлла вахана, хьо марчо дина а вахана, хьо лийчина а вахана, тӀаккха хьо Дала дуьхьа ваха кийча вахана аьлла, иштта дохьана и маьӀна дара алара цуьнан аса марчо дар. Цига уьш цига Ӏо а баркий, уьш хьан юха бохуш хилла-кх кхузара нах, уьш цигара шайн говраш тӀе а ховший, тӀаме дӀабоьлхуш хилла-кх. ДӀабоьлхуш цара, церан вай баккхал алахь цунах, дӀаяккхара баккхал, хӀунда лелаяра баккхал аьлла олуш ду иза. Цунах иштта олуш хазна, цара олуш хазна ду и баккхала, кхоьрий цу дохьана, хьуьнхара кхоьрий цу дохьана, уьш бакъ а бай, царах кхоьрий цу а бай, иза хьеле даьттас дохьана, цунах даьттагӀа а бай, оцу маӀан чу дуттуш хилла, йоккха маӀа, йоккха яккхий маӀаш лохуш хилла цара, и чу дотта. И даьттагӀа оцу чу а биллий, цу тӀе гӀолла балоза хьокхуш хилла воск. ТӀера дӀакъовлуш хилла цара балозаца. ДӀа а къовлий, и маӀа церан хен тӀе кхажаш хилла. ТӀаккха миччахьа шаьш мацбеллачу меттиге, шаьш йоӀана яа езачу меттиге Ӏоховший дохьана, и тӀера и балоза хьа а баккхий, оцу чуьра шайна цхьа ши-кхо Ӏайг дохьана, и даьттагӀа бууш хилла цара, и даьттагӀа беача дийнахь сарралц а шина-кхаа дийнахь мац ца лур алара, хӀунда аьлча оццул токхе хилла и цунах бина болу и даьттагӀа. ТӀаккха Ӏоховшина хӀума кхалла йиш йолуш, тӀаккха цхьа регулярный войскаш, тӀемалой болуш, ма ца хиллий церан и дохьана. ТӀаккха массо а хьуьнах гӀолла ведда шай-шай кӀелхьарвала веш меттигаш хилла. ТӀаккха иштта и хӀума лелийна, оцу хенахь болуш наха бохуш, баккхийчара дуьйцуш, тхуна хазна а ду, тӀаккха цара дийца а дийцара-кх уьш. Цу заманан арахьара вахаран хьелашца хилла ца Ӏара, хӀинца санна мичахьа ваха а ван аьттонаш бихкина хиларца ламарой гӀашлелла. Бакъех каташ дихкина, шайн когех ворда йина. Къано мел лекхачу хьалавалалора, хьалха ийзош тӀехьара тоьттуш адамаш доцушшехь. Тахана вай хьеггал могушалла яра церан. Уьш лелхина тӀулгийн некъаш хӀинца а дисна, цкъа мацах хиллачу гергарлоне тешаш. Оха чӀенташ тохара хьалха вай ма-аллара, хӀара цхьаъ дӀаэца, цхьа бел Ӏоттал меттиг ца хилла кхуза дохьана, мокъа меттиг хилла а ца хилла кхуза, паргӀат меттиг хилла а ца хилла. ХӀунда санна некъаш ца хилла, хӀунда миччахьа дӀавоьдуш ца хилла, машен яхийтуш, я трактор яхийтуш, я гӀашлой некъ биллийтуш ца хилла, шен некъ хилла. ХӀара оха чӀенташ лам чу ша хьалайоӀе лелаш хилла болу цхьа юкъара некъ бу хӀара. Дехьа-сехьа тӀулган керт йолуш, хьалайоӀе дуьгуш йолу даьхни дехьа-сехьа довла йиш йоцуш, кху новкъа хьаладуьгуш хилла, даьхни кху новкъа Ӏодаркош хилла, иштта хьалабоьдуш болу хӀара некъ бу иза. ТӀулгаш, Ӏохаьрцина тӀулгаш ю аьлла, уьш хӀуш бу уьш. ХӀара вай Сибрех бахалц хилла некъ бу хӀара. ТӀаккха кхузол такхор бахьаш хилла, йолехь хилла лам тӀера цкъа, тӀаккха серш тӀаьхьа тассе. Салаз югуш хилла, кхин варди хӀума кхузол лелош ца хилла, лело аьтто а ца хилла. ТӀаккха юха вайн цхьа праздник хӀума долучу хенахь, дӀо вай сондара ишкол леттинчуьра говраш цига дӀа а хӀоттий, оха новкъа хьалхаркара бахара говраш. Хьалла тӀеяьлла йолу говр, и хьалха яьлча, тӀаккха цуьниг хьалха яьлла лоруш хилла. Нисса ирах хьалхоркуш ю-кх и говраш. ТӀаккха иштта говраш тӀехъаьлла хилла кхуза нах хилла ца Ӏаш, говраш хилла тӀехъаьлла. ТӀаккха иштта говр хоркуш хилла, тӀаккха праздник дича, оха йисте гул а леш, ша Ӏоховший, ша хӀума а кхоллуш, ша цхьацца, и цхьацца нах баьхна меттиг ю-кх уьш, нах Ӏийна меттиг ю-кх уьш, хаза а Ӏийна, дика а Ӏийна, оццул хала Ӏаш болушехь, тӀаккха самукъане а болуш, са а къийралуш, тӀаккха Ӏеха а ховш, Ӏийнах и нах ду. Вай гулъелла меттиг дешин сахь санна ларъеш, лаьтта оллина ламаз. ХӀума дӀае пайденна йоцучу метте бен цӀа а ца духуш. ТӀулгийн гӀов, я тарх, я акъа тӀе бен пайденна ца лоруш. ХӀинца вайна схьагош ву, цкъа мацах къам дохалле хьалха лард йоьттина го хӀусам йоха дагахь. Цу заманан сурт кхин хийцаделла дац, тӀулг тӀе корсам далийна. ХӀара Ӏалаш йолу басе, хӀокхунах хьалха хьалтӀеваьлча, серш гу ала цунах, серш гу. Уьш вайн дацош долу, дӀадузуш, лелош долу, йол хьаузуш, докъар дӀахьош, хьахьош, дашке кхуьйсуш йиллина серча дуй, уьш садоӀуш хьалха шайн махе хӀуттуш, хьалтӀедолуш дӀахӀуттуш, роьта хӀуттуш санна дӀахӀуттуш хилла оцу иза, цунах серш гу ала. ХӀара басе, хӀокху юьрта Ӏаш болчу наха хӀара дакъа ю, шайн жима стаг кхийча, цо хӀусамнана а аьлла, и цхьана Ӏохайо везаш ма хиллий иза, участок хила езаш ма хиллий цунна. ТӀаккха оцу басахь дӀалуш хилла-кх участкаш. Вот они, участки. Хьажал, снизлара кегий нах догӀана оьцуш яра и тайпа оцу басахь елла участкахь. Да, мел дукха ахча делча а оьцуш яцара. И участок хьаэца, хьажал, дӀора и тӀулг гой хьуна, цига шена цӀадаш хилла, цхьаммо жима стаг хилла иза. И цӀадина валлахь Сибрех вай дӀа а бохийна, тӀаккха иштта диссина ду иза. ТӀаккха хӀара меттиг иштта кегий нах Ӏоховшо иштта йитина хилла-кх цара и меттиг. ХӀара юкъара меттиг олуш хилла цунах. Цхьаммо дола даш ца хилла, общий юкъара меттиг хилла. Аса хӀунда аьлча хьалкхийна волу кегий жима стаг оцу басахь дӀа а ваьлла, Ӏохайо везаш хилла-кх. Бу воккхуш. И дукха, и хилла-кх оцу хенахь догӀана участкаш ялар. Дикачу нехан лар цкъа а ца йовлу, Делан дуьхьа тӀай туьллуш, маьждиг духуш, хьосто деш, некъаш дохкуш елла хиллачу нехан хам беш ду-кх вай. ТӀаьхьарчу тӀаьхьенна уьш масаленна а бахош. ХӀинца вайна схьаго гу шина Ӏин юккъехь бу. Дехьа агӀор охьадогӀу сехьа марашка схьадерзош онда къахьегна ву кху эвлара ЦӀевзий Махьмуд. Шен куьйгаца карсол доккхуш, хьеран апре дина цо, хин нуьцкъала чӀагӀъеш. И бахьана долуш меттигерчу бахархошна паргӀато еана гена дӀаэха а ца безаш, эвлахь хьера хиларца. ТӀаккха и вайна гуш ерг марашка ю. ТӀаккха окху юьртарчу нах кхузара дӀабахана кхеран цхьа дакъа ю иза. ТӀаккха оцу юьрта Ӏаш ЦӀовзи Махьмуд бохуш хилла цхьа саг. Оцу ЦӀовзи Махьмуда оцу марашка Ӏин чу хьера йина. И хьера йича, и Ӏодохуш йолу Ӏи догӀана, оцу чу Ӏодохуш йолу хи догӀана кӀезга а хилла цо оцу ламанна дехьа харш даьккхина. И дехьа Ӏин чуьра Ӏодохуш йолу хи кхузахьа а даьккхина, оцу хьеран ницкъ алсам баккхарш дан, и ши хи вовшах а тоьхна, иштта хьовзош хьера яра, оцу чохь даш ахьар хилла, тӀаккха баш цу а хилла, кхоьрий цу баш а хилла, жаржа баш а хилла. Иштта догӀана ша хьера а хьовзош Ӏаш хилла. ЧӀогӀа собаре а, гӀиллакхе а болуш хилла вай дай-наной. Дуьнен чу валар а, валар а иза кхетам кхио хьесап дуйла хууш, хьикматца дахар хӀуттуш. Султанна тахана далош хилла тоьшаллаш онда делилаш ду. Даима тӀеман кӀурлахь дацарехь, къинхьегамехь баьхкина болуш цара дӀа ца тесна шайн къоман гӀиллакхаш, оьздангалла, ламасташ. Цара ца малийна шайн амалш, я догӀмаш паргӀато а ца лехна. Окху юьртахь Цхьа кхо хьаша вена, гучам кхевра, кхо жима саг вена кхуза. Царна юкъахь ира Ӏе вена хилла, кхо кӀант хилла, кегий нах хилла. ТӀаккха хӀусамдас, хӀусамнанас оцу хӀусамдайша царна синкъерам бина, юьртара кегий нах чу а кхайкхина, мехкарий хьа а кхайкхина, синкъерам бича, церан 2 метр чоь ца хилла, ши чоь ца хилла, цхьа 200 метр меккха йоккха чоьнаш ца хилла. Оцу чохь ша иза синкъерам а беш Ӏаш хилла уьш. ТӀаккха хӀусамнана сих-сиха дехьа чу ведар бара. ТӀаккха юха кхузахь чу ялий, хьайшинчу йоӀ хӀума дӀалуш, тӀаккха церан самукъадоккхуш, иштта цара дона хьашт кхочушдеш лелаш хӀусамнана а хилла. ТӀаккха Ӏуьйранна и буьйса цу чу а иккхина, и кхо хьаша дӀавахана-кх Ӏуьйранна, уьрра араваьлла, ламаз ма дина, арабовлла уьш шуьра, дӀабаха. Араболчу Ӏо лаха Ӏин чу Ӏобиссаш хьалабохуш нах хилла. ТӀаккха оцу наха салам-Ӏалам дӀадаьлча дона, аш хӀун леладо аьлча, аш дӀанкхийла тезет боьлхуш бу аьлла цара. Ай, цига хӀун тезет ю аьлча, иштта хьанагӀера цхьа йоӀ дӀаяьлла тезет ю. Жима йоӀ хилла иза 3-4 шо долуш. ТӀаккха вай цу чу сисар буьйса а яьккхина, цу чу синкъераме а Ӏийна Ӏобохуш ма бу шаьш. Цу чохь яц цхьаъ тезет аьлла, хӀа, ю цига тезет аьлла цара. Цига боьлхуш бу. ТӀаккха юхавирзина и кхо жима саг юхавеана-кх. Юхавеъча, и нана сих-сиха дехьа чу херкалуш хилла шен могуш йоцучу йоӀанна тӀе. Цуьнга хӀун хьал ду хьожуш, юха кхузахь чу йоцуш, и дӀа ца хаийтуш, оцу хьайшинчу и дӀа ца хаийтуш, тӀаккха цара бена и некъ церан ца бохош, тӀаккха и шен йоӀ могуш йоцург дӀа ца хаийтуш, тӀаккха оцу хьайшин гӀуллакх хьалха а даьккхина иша. ТӀаккха и шен йоӀ кхалхар а, ялар а цара дӀа а ца дуьйцуш, иштта дӀабахийтина хилла-кх оцу зудчо. Иза окху юьрта хилла ду и хӀума. ТӀаккха и кхо жима саг юха а вена, тӀаккха кхаа дийнахь тезет Ӏийр бахара, окху юьртахь дӀа а ца боьлхуш, юьхьӀаьржа а хӀиттина. ТӀаккха церан кхин беркат ца хилла боху дӀа, шайга хьа ца хаийтира цара, хӀун даг ду. Доккха бахьана ду аса. Тхан окху чохь могуш йоцуш йоӀ ю тхан, тховса цхьа а хӀума дийца йиш яц мел ала йиш яра церан, делахь а оцу хьайшин гӀуллакх хьалха даьккхина-кх цара. Хьаша ларар, хьаша веза хетар, хьаша гӀуллакх дан дезар гойтуш хилла-кх цара. И хилла-кх уьш кхин бахамаш болуш Ӏаш ца хилла и нах. Окху юьрта Ӏаш хилла. ТӀаккха делахь а и тайпа хаза гӀиллакхаш уьш лелош хилла-кх цара. Тахана вай, тӀаккха хьалха лелийний, хӀунца лелорг даций, хӀунца лело ца эший, хӀунца уьш акха хӀуманаш дуй бохуш хабарш дийца дац. И ду нахачих нахчи бинарш, и тайпа гӀиллакхаш ду нахачих нахчи бинарш. ТӀаккха, хӀунда аьлча и лаанда деналла деза дела, собар деза дела, иман деза дела. И иман, и собар, и деналла хилла-кх нахчашка. ТӀаккха цара иштта лар а дина вайга хьакховдийна. Хууш ма-хиллара, юкъара бӀешерийн гӀаланаш вайн кӀеззиг йисна. Талорхоша, тӀемаша, Ӏаламан хийцамаша доьза хӀаллакйина дукхахйерш. Ткъа йиснарш Ӏедалан чоте эцна ю къоман культурни архитектуран тӀаьхье ю аьлла. Царах цхьаъ лара мегар ю Данкъалара Эжий-гӀала. Дикка къаьсташ зил йозанаш ду цунна тӀехь, шен заманчохь маьӀна дасталур долуш. Амма и тайпа тӀулгийн мотт бевзарш каро а, хало а хир тахана. 2028-чу шарахь кху гӀалин даьккхина сурт карийна арахьара мехкан архивашкахь. И сурт улле а лаьцна, башхалле хьаьвсира тхо. Хьалха тӀейина гӀишлош йохар бен, гӀалин сурт ша ма-дарра дисна. Казаев Султана дуьйцу цу заманан гӀишлойн хӀоттам таханен-кханен аьлла бина ца хиллийла. БӀе шерашкахь латта аьлла бина го. ХӀара гӀала Данкъалойн гӀала ала кхунах. ХӀара эггара хьалха Эжий-гӀар Ӏоховшан меттиг яра. ТӀаккха хӀокху чухула Ӏаш берш, берш Эжий-гӀар тайпа олуш бу хӀара нах. ХӀокху чу хьагуш вай, охьайша хьагуш меттиг чу Ӏаш болу нах Эжий-гӀар ала цунах. ТӀаккха хьалха нах догӀна лехахь органе, хине охьатеӀаш хилла, хӀунда аьлча, хьалха аьлча хӀинца теӀа-кх. Хьалха нах хьалатеӀаш хилла, хӀунда аьлча даьхни лело юьстах вала лууш хилла, и даьхни лело аьтто болуш меттиг хилла яра. ХӀунда аьлча дӀаюьйшуш ерш кхаьчна, тӀаккха юьйцучу хӀуманна новкъа ца хилла, иштта хьалабовлуш, тӀаккха оцу хенахь дика меттиг лоруш хилла яра, тахана-м дуй. ТӀаккха дика меттиг ца лара, юьстах меттиг. ХӀара гӀала йиъ этаж ала, йиъ гӀатт ала цунах вай нохчийн маттахь, йиъ гӀатт хилла. Оцу чу Ӏаш, тӀаккха Наби-гӀар а хилла, Чочи-гӀар а хилла, Ӏалхан-гӀар а хилла. Оцу кхаа веш церан хилла гӀала юьйра, оха юьртарчу нехан хилла гӀала юьйра. ТӀаккха тахана вайна ма-горри, оха хьал тӀе яьлла лаьтташ юьйра. ТӀаккха оцу тӀера цхьа гӀатт, цхьа этаж, оцу Джели-гӀар шайн гӀала тӀера охьа а кхуьйсина, дехьа дӀа а волу цӀенош дан башка шаьш аьлла, цхьа этаж тӀера Ӏояьккхина, тӀаьхьа йисина кхо этаж ю. И кхо этаж вайна ма-горри лаьтташ ю. Воьдуш юьг, вогӀуш юьг, чу а вогӀуш, Юсуп-Хьажа шен чу а вена догӀна, оха чу догӀна ду, Юсуп-Хьажа а вена, цхьана оха чӀенчу мало саг гула а вина, Юсуп-Хьажис тоба а деш, оцу чохь иштта нах Ӏийра меттиг ю аса. ТӀаккха дуккха дика нах леттина меттиг а яра. ТӀаккха Зурба-Хьажа-гӀар, тӀаккха дехьа Ӏаш болу Арсмак-гӀар, уьш кху чу богӀуш хилла. Охчо юьртахь Наба-гӀар, Кази-гӀар, Чочи-гӀар, хаза цӀе йоккхуш Мамди-гӀар нах хилла кху юьртахь Ӏаш, баккхий нах хилла, хаза маслаӀатера дика нах хилла. Каза чӀогӀа деш саг хилла. Оху Эжи-гӀан юкъе имам лаьтташ хилла, имам волуш, маьждиг чохь имам волуш, иштта ша дӀаваллалц дон имам леттина дӀаваьлла ву и Каза. ТӀаккха иштта дон дийца и тайпа хӀума долуш гӀала ю хӀара гӀала, тахана вайна хьагораш хьал тӀехь ю. ТӀаккха дуккха а дийца кхиъ шех хӀума долуш гӀала ю. Де доцалле хьаьжча, дикка тхаьш ларийна аьлла хеташ, оцу догтокхаллица гӀаш лелий тхо, машенахь бен некъ эрна хеташ. ЧӀаьнта чу йогӀуш йолчу ткъех кӀотарах, яртех масем бен яц оха тахана дӀайовзийта билгалйинарш. Кхуза хьалавеана шо даьккхича а кхачалур доцу шира дийцарш, бакъдерш, баккхийчийн весеташ ду кху махкахь. Цхьадерш бӀаьстенна аьлла довзийта нийят а дохкуш, охьадовла некъ юьхьар билли, цхьа башха синтокхалла а ловш. Цхьа а тайпа эрна гӀовгӀанаш йоцуш, цивилизацин юкъахӀоттар а ца хезаш, Ӏалам, лаьмнаш кхузахь баьхначу нехан эс. Оцу кхаа кхеташоно самавоккху ламастех галваьлла хилларг. Цундела вай хьоьху дика дарба, дай баьхна лаьмнашка вахар.